الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Syauqi Dibran Pratama beserta kru Sunnah Muhammad mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1443 Hijriah. Taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal kullu 'am wa antum bi khair. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.